Churachandpur laiba Kuki Singda Pinaba haiduna Purakpa tongan Potlam Singga Konnana Pangal manga ngasi Fogak Chow Ikaigi Maira Paibi Amadi Kulngakpa Singna Fare Thaudoga Singasi Nongalamdai Pung Anirom Tabada Torbung Fogak Chow Ikaigi Maira Paibi Sing Amadi Torbungge Kulngakpa Singna Fogak Chow Ikai Bazarda Check Tawduna Lairingaida Gari Marida Ensang Manamasing Marumarang Mobile Phone Amadi Mobile Accessories Yauna Potlam Kaya Marum Chingnaba Mawongda Purakpadagi Faduna Wahang Pahung Tawbada Churachandpur laiba Kuki Singda Pinabani haiba Khangbangam Kibani Hairi Miyamna Faraba Pangal Singadu Amana Kairaudagi Atopa Marina Kwakta Dagini Makoinam Angana Diesel Auto Registration Number MN04D5180 I20 car Registration Number WB0683432 Maruti 800 Registration Number NL07C4420 Amasung Ecovan Registration Number MN01 S5311 da ensang napi manamasing amadi atay potlam singadu Kuki Singna chananaba Churachandpur tamna punaba hotnarambani Faraba Pangal mangamak Maira Paibi amadi Kulngakpa Singga wari sanaduna wakal taminaraba matung thadokre hairi Thawdok aduga mari lainana Fogak Chow Ikai mamang leikaigi Maira Paibi kaithelakpam kegesana kobi amana phongdorakpada numit kharanigi mamangdasu kwaktagi miyoi kayana Kuki Singda pot pinaba hotnarambadagi fakibasu laikre Matamadudasu makatana thoktanaba kwaktagi councillor sing amadi pradhan gawari sanaduna makatana tawhallaroi masa masagi daite oiba haina aiba cherol fawba pinaduna lairibani adumakpu ngasi amuk Churachandpur tamna Kuki Singgidamak pochai sing puna hotnaramba asi laibak thibani haraduna asigumba thawdok asi makatana thokhalabadi masa masana afafata daite pugadabani loinana ngasi faraba potlam sing asi relief camp singda yenthoklagani haiki Koi Churachandpur Kuki na zana ba pot sai je kautagi mai ben silinaw singna karigumba pot amata puthabi ganu haiduna yana ghare aduga makhoina putharako taraga chu masida khoina phaba amasung manghanbada gari bhak thugai bada makhoina masa masa gi daita oiba haiduna ahan singduga chu yana ghare ai basi chu laina ghare adugi matungda makhoina pose dum putharako matamda khoina ahanba amonirak check tawjaba matamda makhoi pose puthabiranu somda puthabiranu ngasidagi haunadi amu hanbiranu haiba matamda ngasidai hena tawjararoi haina khoi ahanbada pose thagatki aduga ngasisu amu akoina moina puthare haibagi singnabase leibadagi rakna pung ani dagi thoganda akoina check tawjaba matamda makhoi posingje moigi sana thagnabani na hairaga khumaganda moina lalon posingje mayam putharaga Churachandpur da kumambani adudagi akoina ngasi puraiba posingje loina phajare adagi mobile phone lairiba cha lairiba injang napi punamakse akoina phajare adubu akoi asang aman lairiba injang napi mana masing jidi akoi gi lan ngaiba bhanantari singda akoi pithok charani delhi kem da pizza thok ani aduga makhata na ngasidagi hauna amuk masida thoi usitana puthabira ko tarabagadi masigi daita do masa na longna jaga da bani